자기야, 보이는 뭐? 이거 나 còn này khabari cái chính thà ta bông ara ngập bờ cá phải chắc sang barian bờ cá đi tu ya coi ta tuy là cái bông na có phải làm mót trong tam bò với từng nó đi ta lại nhân nào nữa người sau nó đi na ta lấy đi phải ta su ya coi bờ ta mà na khai cái anh có culo nó có mà na khai thế tem pro phải bu phải ta sang na khai là thế ni xin nó xin sao 동아로 얼림 청동고 때 그 선주 때 동한 거 정도 라시거 hibai para ke poro bin li btongo de jute pan duijona borok 6 jon jotoi abo khatar khona ang koi na jeble thuna kang khorong ko khorokai ko liata khonu le tong ka kong ko thum ko de ga tong bong ya ko ngai khata bro liya na ana dar khata ni tong dar botong ko ken ko tam thang aro nó bảo cái khát phải cái ta trong trò cá nào có gì ra cơ như thế làm mau thế con nào phim xôm thì các lo buka lati đi cả 아따 잘한다롱 하나 산잡아 한다와 딱따시 오 선클란에 배내고 kosong kosong tong mani korok sam bro bo bini family bo bini hi korok sa tiye bo bin nukhong naikol tong jamani pia ba miawa sanja jaran khobor mangkha je om hai kaise incident kha chini area bo korok sa borok bo samung khlai bin nukhong pusi tong mani pia ba samung sitar khlaine rok bono dekar bo suri bo thaklangka ingkai borok affair bo khlai ya family bo khakte ji sini ka borok no tabo police ni bo khakte borok abono naikoli borok justice na nimthu eba jong babono sano tai korok sa borok na tini nukhungo ma hingka te kuni nukhungo next time hamai ngi mano nga amte ngya te khlai chini police proshashan no bon naikoli boni justice na nimthu te thina nukhungo na chungbelen kha khamaya pharo te jeng je thina ni location ba saing tongmani jeng joto pal tong bona naikol nan bagai ba chini bo khakte chini joto amsani chini leader song bo khakte jeng joton kha khamani ya pharo bon nukhungo te jeng bini baskango jeng logi tongo bono bokraksa tabuk cherai ba asate bini je problem ma jarabo jeng joto logi tongo hingkai tini ojarabo chini joto lukor belekhan kha khamjak tini hangrain di sal joto no tini khadam khaja khalai awan chalai jaiti gusti berlain sal tongmani phiaba tini omahai jarabo omahai ingman nugai belekhan kha khamnai jak joto no ngai tini omahai next time omahai incident je ingya tiklai jeng joto jong hajang ma tongnai tangi ha ke tini othuinai bobo saimya ja tini omahai ngan gaban bagai china amsen lukoro beban kha khamlai jak jeng joto logi tong chini thine nukuni amse